Txhua txhua leej uas nkag los trade yom yeej trade keej tib yam nkaus na. Ces maiv thib ib no kuv pais 60 dollar yom, kuv yuav kod xwb maiv no na. Ok, txhua txhua leej peb nkag los peb yeej trade keej ib yam, yeej trade muaj kam lais ib yam. Tab sis tus neeg thij uas koj yuav hav xam tau koj qhov kam lais ntawd tau noj lossis tias khaws tau, rho tau coj los siv thiab nyob tau mus ntev ntev, nws muaj tsawg tsawg leej yom. Vim li cas ho muaj tsawg tsawg leej xwb twb hais tias txhua txhua tus trade keej thiab muaj kam lais ib yam yom? Vim hais tias peb keej trade xwb, peb tsis keej npu li ham peb qhov nyiaj, peb tsis keej tuav peb qhov nyiaj kom nws nyob nrog peb ntev ntev, nyob nrog peb mus tas li no na. Ces peb thiaj li, los yog tias muaj twm xwb tsis muaj thom no mas yom. Qhov no tseem ceeb yuav tsum yog yus nug yus tus kheej tias lawv trade tau, lawv ua li cas, yus trade tau, yus ua li cas, lawv trade tau li yus, yus trade tau li lawv, tab sis lawv muaj nyiaj thom, yus tsis muaj nyiaj thom. Qhov no yuav tsum nug yus tus kheej ntau dua no yom.